Dan, hello, Dan Girl. Ay, Jan, Dan. Mag-practice ya. Loka rin kayu. Kasi ketang trumba kay Hello, kene. Kene ba? Yan, okay. Balu, balu mu ing sabla. Kasi, Pay, luwal ka, damdaman mu man angga karin, Pay. Oo, angga karin. Balu mu sinalitan mu ing karin, parang Bubble gum na rin. Siklod ku kang nganang sabi rin, iba na yun. Picture. Film tayo. Metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, ban masusi tayang asaupan ing kaluguran tamung meyangu bie, i Alfredo Senior, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngening miyagnanabnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, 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 maawa ka. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, panalangin mi keka, itimawa me sana ing anak mung i Alfredo Senior karing kayang kasalanan. Mibie-bie yang anting metung a Kristiano keti king yatu, miras ne man sana king ligaya ning pangasubling mebie, at mabilang karing kekang santo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu naman at miyagum king keyang kamatayan? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamu kambe na at mirakayanan king keyang kamatayan. Ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu naman mibie-bie king panibayung bie. Nung miyagum tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu, king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilanman, uling ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kekatamu pung pakibat: Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran, ing kekatamung Dios. Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu retang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kaku sinagip. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Ya pa murin ing kanakung penaligan, agyamang ngakung sinabi, lubus kung makalugmuk king kasakitan, at neng mabibigla ku, kanakung sasabian, ala kang ayasahan, ninu pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Panandamanan ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu, king kamatayan linigtas mu ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Mapalad la ring mete susuyu king Ginu, mipainawa na la king karelang mabayat a obra, uling tuki karela ing bunga ning dapat da. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ne i Jesus, abalu na king apat neng aldo mikutkut i Lazaro. Malapit ya ing Betania king Jerusalem, ating 3 kilometro manibat karin. At dakal lang Judio ding dinalo kari Marta at Maria, bara lang damayan, uli na ning pangamate na ning kapatad da. Panamdam nang Marta king daratang i Jesus, tinipa ya at seganan ne. Melakwan ya i Maria king bale. Nganang Marta kang Jesus, "Ginu, nung atyu ka keti, e ya sana mete ing kapatad ku. Agyang ngeni balu ku king ibie na keka ning Dios ing nanu mang aduan mu." Nganang Jesus kang Marta, "Mie yang pasibayu ing kapatad mu." Mekibat ya i Marta, "Balu ku king mie yang pasibayu king talwing aldo." Nganang Jesus, "Aku ing pamanyubling mebie at ing bie. Ing maniwala kanaku agyang mate ya, mie yang pasibayu. At ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti?" Nganang mekibat, "Wa Ginu, paniwalan ku king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios, a datang keti king yatu." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ala ne pu i Tatang Fred. Ala ne pu i Bapang Fred. Ala ne i Piki. Aus da pu kaya ring kapatad na. Ala ne i Kapitan Arce. Ala ne i Konsyal Arce. At kekaming anak na pu, kekami, ala ne i Paimi, ngami pung mamaus kaya, anting pengari mi, anting tatang mi. Pepainawa ne, ala ne, mete ne, meyangu ne bie. Meyangu ne bie ing taung dakal kakaluguran at biasang makiabe. Meyangu ne pu bie ing simpling taung mapagsisti at mapamiru, masayang kayabe. Ala ne pu i Tatang Fred, i Kapitan, i Konsyal, a simpling taung maganaka, ngara pin pung sasabi ring dakal a makakilala kaya. Meyangu ne bie ing taung mapamye, agyang ila na mung lamanan ing kayang bulsa, basta't mekasaup ya. O ita ing mas maulaga kaya, o ita ing mas importante kaya. Agpang pu karing taung makakilala kang Tatang Fred, his friends, his close friends, his companions, his buddies. Agpang karing taung makakilala kang tatang ku, maganaka ya, mapanyaup ya, yang daramdaman ku karela ita. Mapamye ya, mapamiru ya, mapagsisti ya, at biasa ya kanung makiabe, ngara. Dapot kekami ing kutang, ninu talaga i Fred Arce? Ninu pin naman i Fred Arce kekami anting tatang mi, anting pengari mi, ikaming anak na? I Paimi pu, i Paimi pu ing kekaming pengari, metung yang simpling musikus, isang simpling musikero ang tatay ko. Pero sobra ka-istrikto. Balu da pu ring kapatad ku yan, uling keragulan mi yan. Metikuloso ya. He was so meticulous, a very organized person, perfectionist. Buri na ing sabla alang mintis, ala kang amis. O yan i tatang mi. Kumbaga, kay Tatay Fred, di pwede ang pwede na. Inya pin pu neng kaya isip ku, he may not have been the best tatang, he may not have been the best father or the perfect tatang, but he is the right dad for me, for us, his children. Sabi po ng mga kapatid ko, kaugali ko daw po ang tatay ko. Sabi po ng mga kapatid ko, ako daw po ang nagmana sa ugali ng tatay ko. Sa palagay ko nga po, kung hindi ako nagpare, isa akong politiko. Pero mas mapogi ko po kang tatang ko. Mas masanting kung lalaki kesa kang tatang ko. Pero, migit pu kareting amanung simbitlan ku kekayu. Migit pu kareting amanung amanuan ku kekayu, king pangatau nang tatang ku. Ing mas matingkad a mangibabo king pangakilala ku kaya, nung ninu ya at nung nanu ya. Migit kareting amanung simbitlan ku kekayu, king pangatau nang Fred Arce. Ing mas matingkad a mangibabo king pangakilala ku, pangakilala mi ikeng mikakapatad, king pengari ming lalaki, yapin pu ing pamaging malapit na king Apung Ginu. Malapit ya king Dios. I Tatang Fred pu, king kasumangid na ning sobra na kaigpit at kaistriktuan, ing e na akakalinguan biayan. King sobra na pu kaistriktuan at kahigpit kekaming anak na, ing bie kabanalan, e na King tutu pu, i tatang ku potang atyu ya king bale mi, e tutuknang mangadi. E tutuknang mangadi. Inya neng kaisipan ku, obat kaya i tatang ku, e nya mu migpare inyang anak ya. Deboto ne pu ning Virgen de los Remedios i tatang ku. King baryu mi, nung nukarin ya pu meging kapitan, kilub na ning siyam a banua o migit pa uling migkagawad ya pa. Balu da na deboto ne ning Virgen de los Remedios. Aliwa mu pu ita, deboto ne mu rin pung San Juan Bautista i tatang ku. Pane ya pung laman ning pisamban. E na pu balu ing aus ku kaya. Ing aus ku kang tatang ku, assistant parish priest de reng pari. He was a man of God. He was a man of great faith. At ita pu ing pasalamatan ming mikakapatad king Apung Ginu at kaya, uli ning pauli na ning pengari mi, miyanad ke pung mikakapatad king bie kasalpantayanan king Apung Ginu. Nung nanu kami ngeni, ikaming mikakapatad, iti pauli da pu ring pengari mi, kang Tatang Fred ampo kang Imang Norma. Ing meko mu pu kang Tatang Fred, ing kayang pisikal a katawan. Ing meko mu kaya ing pisikal, dapot manatili ya at mabie karing pusu mi, ing kayang espiritual. Espiritual, buri nang sabian ing kayang espiritu. Ing tenam at pepakit nang kayapan kekami ngan, ing lugud na, ing kabanalan na, ing ganaka na, ing sayang mibie-bie kaya, at ing pamaging mapanyaup na. Inya salamat pu, Ginu, uling meging tatang mi ya i Fred Arce. Salamat pu, Ginu, king pigkalub mung 80 banuang kalam ning bie. Regalu ning bie kaya keti sulip. At ngeni, kaniting pamikatagun, O Ginu, kaniting kapagmasusyan, daraun mi ne pu ngeni kekayu ing pengari mi. At pangadi ming mananu na sana pu, O Ginu, karing sablang kakulangan na, inyang mabie ya pa, katmuan mu sana king pusu mung mapaglunus at mapamatawad, at king sala ning sulu mung alang angga, mipagkalub ne pu sana kaniting pengari mi ing bie alang angga. Pai, kayabe mu ne ima ku. Kayabe mu ne ima Norma, antabayanan mu ke sana. Kung adua ing mabilug a pamilya. Talakad ta pu para king panalangin ding malda. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ing mayupayang Ibpa, pepatalakad kang Kristo a kayang Anak, ibat king kamatayan, ban maging pagmulan ning bie alang angga para karing maniwala kaya. Ngatang manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ginu, kaluban mu keng bie alang angga. Para karing kekatang kamag-anak a tinanggap king bini ning bie alang angga, inyang mabinyag la, mipagkaluban la sanang alang kapupusan a pamakiagum karing sablang santo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang mengan king tinape ning bie, mibangun la sana king tauling aldo, ban kumat mung tula king bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang alang obra, alang apangan, alang aulian a pibale-bale. Ipakit na sana ning Dios ing keyang sarili bilang Ibpa ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para kekatang ngan a makatipun keti, ban manalangin para karing pakamalan tang meyangu bie. Makapakirake ta sa karela king alang kapupusan a tula ning banua. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Alfredo Senior. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan mu sana ring kaladua ding kekang alipan a panalangin ning manigapu mung balayan. Patawaran mu ring karelang pamikasala, at idake mu king pamanatbus a pigtagumpe nang Kristo para karela, ya ing bie at ing pamanyubling mebie, manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipanigapu mi keka, pakinabangnan ne sana iting sakripisyu ning anak mung i Alfredo Senior, uling dinaun mu ing kekang sarili king sakripisyu. Ika ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ika ing mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya a mibangun king kamatayan, mamaninag ing kapanayan mi king pamanyubling mie. Ing kalungkutan ning kamatayan babie dalan king maslag nang pangaku ning bie alang kapupusan. Ginu, para king tapat mung balayan ing bie mi bayu ya e ya mepupus. Potang ing katawan ning kekeng karinan keti sulip, makakera ne king kamatayan, akamtan mi ne man sana ing alang anggang karinan king ligaya karin banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos makapangyarihan, napupunu ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalambu mi ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang paninayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, deng kekaming Obispo Florentino at Pasiano, at ding sablang pari at diakono. Ganakan me ing anak mung i Alfredo, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan me naman ing kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ing sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pasalamatan mu ke ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun. Purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pu ngan nang inampun ning kekatamung mapamakalulu at malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu. Nyo ing kekatamung mayap at maganakan Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Balu mu ing sablang gagawan ku, balu mu pati laman ning kakung pusu. O Ginu ku, balu mu, atyu ka king siping ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakripisyung pigmasusyan ning kekang Iglesia, pakinabangnan ne sanang Alfredo Senior a kekang anak. Mekirake kaniting banal mung sakramentu kabang mibie-bie keti yatu. Kapamilatan ning kekang pakalulu, ngeni naman sana kambe ring kekang santo, kamtan ing pamakiagum kang Kristo, a mabibie at magari kambe mu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saguli. Nandin pu bayu ing kapagmasusyan, peksabian ke pu ing pangane kung kapatad, i Ating Susan, ban kanita, mapse amanu ning kapasalamatan kekayu ngan. Dapot, sinabi na pung atsi ku kanaku na among ikayu na pu. Saklon yu na ngan pu, misanan yu na ngan pu, nganang atsi ku. Ala ya pung sikanan a lub, ban kanita, talakad king arapan ta ngan ngeni, ne pu. King lagyu na pu ning mabilug a pamilya mi, ing Arce Simbul family, Arce Mangalindan, Simbul Swing families, pasalamatan da ko ngan pu ikayung sablang migmalasakit at sinaup, lalung-lalu na manibat inyang milagak ya ing apu nang tatang, keni king parokya nang San Judas Tadeo. Mumunang dili, pasalamatan ko pu ring kekatamung Arsobispu, i Apung Dong Lavarias, ampo i Apu Setu, king pamagmisa da kang Tatang Fred at makanyan mu naman pu ring eganaganang kapatad a paring binless de, binindisyun de ing apu nang tatang keni at makanyan mu naman pu ding kayabeng kapatad a pari kaniting kapagmasusyan. Makanyan mu naman pu, pasalamatan mi la ring kamag-anak mi na sinaup kekami, ding kakaluguran, at ding taung aliwa pang malapit kekami, sinaup at migmalasakit ne pu. At migit king sabla, pasalamatan ku pu ding kanakung parokyano, keni king Saint Jude Thaddeus Parish, uling ila pu mismu, sinabi da kanaku na, "Among, no problem pu, anytime pu. Basta pu, para kekayu at para kang tatang, gawan mi pu." Pasalamatan da ku ngan pu ikayung parokyano keni king Saint Jude, dakal pung salamat king kekayung ganaka at lugud yu king kekaming pengari. Ne pu, palakpakan tala pu ring tau Saint Jude. Ing Dios na sana pu yang balang mablas king pepakit yung kayapan, lugud at ganaka king kekaming familia, lalung-lalu na pu kang Tatang Fred. Ngeni pu, agkatan da kayung talakad para king tauling pamidaun. Kambe ning kasalpantayanan kang Kristo at ning matampang kagalangan, ikutkut taya ing katawan ning kekatamung kapatad, i Tatang Fred, a king makatau nang anyu makatakda yang malaso. Kambe ning kapanaligan king Dios a mabiebie, manalangin tamu ban misan a aldo, patalakaran ne iting mete katawan at idala ne king maragul a kapulungan da ring kayang banal. Pakaluluan ne sana ning Dios Ibpa king pamanatul king bie na at patawaran karing sabla nang kasalanan. I Kristo ing mayap a pastol, pakibilang ne sana king kayang kawan, a nung nu na atakman ing kapayapan ning Dios a kekatamung Ibpa. Tanggapan ne sanang aduang gamat ning Banal a Espiritu, ba yang magtamasa king tulang alang angga, kambe ring sablang santu a atyu arapan ning alang anggang Ari. Amen. Amen. Karing balang inbokasyones ing pung ipakibat yu, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Ulitan ye pu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning pamikatawan mung dau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kekang pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kekang kasakitan king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kekang kamatayan at pangakutkut. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kekang pamanyubling mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kekang pamagbalik mitmung ligaya king Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning kalam mu ing Banal a Espiritu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Kapamilatan ning panyatang mung pasibayu king ligaya king kawakasan ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Alfredo Senior. Manalangin tamu. Ibpa, karing gamat mu daraun mi ya ing kapatad ming i Alfredo Senior. Panenayan mi ing kambe ring sablang mete kang Kristo, subli yang mie king tauling aldo, at mibiebie kagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya, kabang mabie ya keti sulip. Takman na sa kambe ring sabla mung santu ing makaibpa mung lugud. Ibpa, pakapakramdaman mu ing dalangin mi. Salubungan me sa ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu ke ngan mipapamatula, kambe ning tetagan ning kekang kasalpantayanan angga king mikit-ikit kekang Kristo, ban akayabe mu at ning kapatad mi manggaman kapilan, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Ibat king pasbul ning impyernu, iligtas me ing kaladua na, O Ginu. Mipainawa ne sana king kapayapan. Amen. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. At mirasa keka ing aklis ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Ginung Dios, ikang bukud mapamakalulu kapilan man at dimut king parusa, mitmung kababan manalangin ke keka para king kaladua na ning kekang anak, i Alfredo Senior, a inutus mung mako na keti king yatu. E me sana paimburisan karing gamat ning masikan a nakasalang, at e me sana kakalingwan kapilan man. Nune iutus mung kuanan de ring anghel ing kaladua na, at iuli king paraiso. Ban keta uling menalig ya't meniwala keka, e ya dumalan king parusa ning impyernu, nune bagkus kamtan ne ing alang anggang ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang anggang kapainawan kaya, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa keya. Mipainawa ne sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Alfredo Senior at ding kaladua ring sablang tapat a meko na king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa no ngan sana king kapayapan. Amen. Muli ka king Ginu, muli ka king lugud, king keyang gamat magduyan ka, king salu na magpainawa ka. Muli ka king Ginu, muli ka king lugud, king keyang gamat magduyan ka, king salu na magpainawa ka. Muli ka king Ginu, muli ka king lugud, king keyang Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios. Dagat na bughaw,